Rbda ntɣima dg iyyar n tfugliwin s usggwas amaynu amaziɣ, mani tbedd tamsmunt tanamurt n inuẓar x ijn n tfugla n tẓuri d iḥḍan ijn n tṣeḍma n inaẓuren. Tfugla yad tettwac tagulla, mamec ittwasmɣar s ijn n tṣeḍma n yiwdan, iɣ a iǧǧa min ɣa yinin dg iyyar n tussna d tẓuri. Ibrahim Bawc, Yusef Lxir d Reḍwan Ṣeddiqi. Tessimɣer tmesmunt tamunt inuẓar ɣ tɣermt n Dcayra akcum n useggas amaziɣ 2970 s yan unmuqqar d ugdud ɣ sawlen mennaw imsteggarn f iẓuran ɣbanin n ussimɣer n useggas amaziɣ ɣ tayisi tameɣrabit. Lḥafla tga tturat, tturat-nneɣ fell-aneɣ-t-id imaziɣen, fell-aneɣ-t-id iqdimen, ɣa ḥtta nekkni f nra nḥyu tturat-nneɣ. Lḥafla nesker gis tagulla iḍ yennayer, nesker gis lja'iza, wanna irebḥen, wanna yufan aɣurmi ad as-nefk lja'iza. Iḍ yennayer iga lɛaza-nneɣ, ur gis nferreḍ. Ar nesker tagulla, ar gis ntgga aɣurmi, ar nesker tagulla n temẓin, ar gis ntgga aɣurmi, ar gis ntgga argan, illa ma gis itggan amlul n lluz, illa ma gis itggan argan, illa ma gis itggan uzi, ku yaz ma gis itgga. Awar ntmun ɣika s lɛaila, ismatneɣ, xalsitneɣ, lmuhim ar ntmun s lɛaila. Ukan ndru, ukan xenna zi lzin aɣurmi, ar twulu anwal. Xenna yufan aɣurmi nsini, ar twulu anwal, ma igan anwal, lkuzina. Ɣ tfugla n tmesmunt tamunt inuẓar, mḍin inbgiwen taḍfi n tgella, igan učči s ittussan useggas amaynu, ɣ tmizar n ifus n Lmeɣrib. Mkelli tt-bḍant mennaw tsimɣurin, ittugul asimɣer id bab n tussna d umarg. Skerna smitu iḍ yennayer. Tagella, ncallah, d ɣikenna kullu, d watay, d lgaṭu, d useggas ambarki, bac ad tessnem d nsikcem useggas n lejdid. Qati iɣ ur nɣenni, ur nekki ɣi. Tella didun ultmatun Meryem Tabudrart, ɣ lḥafla lli tneddem tamunt inuẓar, ɣ lḥafla ɣ Dcayra, lmurkab Muḥemmed Bujnaḥ, kullu ttemnaɣ i Imaziɣen aseggas-nsen ambarki, ad fell-asen iskcem Rebbi s lehna d ṣṣeḥḥa. Ɣ tfugla n usberrek s useggas amaziɣ 2970, inmaggar ugdud d tugt n inaẓuren nna d-iddan bac ad ssidren akcum n useggas amaziɣ amaynu d ugdud-nsen d imarayen-nsen.